Acara ini dipersembahkan oleh Mangcik. Ai, dah. Mangcik dak boleh, kagek di kasur ini ado kumannyo. Aku tu nyari kotak tadi, nah. Oh, iyo, iyo, iyo. Kalau dia ado di bawah. Mangcik bersihke, kalau bersihkenyo itu disemprot, terus dilap biar bersih. Iyo. Kau tu ngomong apo? Nak ngajak aku duduk sini? Idak, jadi Ayu ni kan tadi nyari Mangcik di sini kan. Iyo. Ujinyo Mangcik, oh, si siapo namonyo tu, si Susi itu katonyo kemaren keno razia yo gara-gara dak pake masker. Bukannyo Susi, kawannyo samo-samo asisten rumah tangga di komplek ini, kampung ini. Nah, dio tu betigo, betigo apo beempat lah itu. Nah, duo ikok itu dak keno. Yang Susinyo make, yang duonyo dak, yang sikoknyo apo duo tu dak make masker, laju keno hukuman. Oh, namonyo. Itu dio melanggar razia protokol kesehatan. Oh, ya Allah, Mangcik, berarti namonyo tu Susi tu keno hukuman, Mangcik. Ya Allah, Ayu dak pacak, Mangcik, bayangkannyo Susi dengan badan dio yang besak itu, melompat sano, melompat sini, disuruh push up, disuruh bersihke segalo macem. Oh, ya Allah, kesian nian, Mangcik. Jangan pulo kau bayangke susah. Susi tu dompet jadi pegang kawannyo, duitnyo, duitnyo pegang kawannyo. Nah, dio tungguinyo kawannyo tadi. Ruponyo kawan tadi keno hukuman, ya, kareno raso sosialisasi, apo yo, raso sosial tadi, bahwa ditunggunyo, iyo, dio keno hukuman, cuman kawannyo bae tadi. Kalau Susi pake masker, lah dio tahu kawannyo tu. Oi, pake masker ke mano-mano tu. Bukan maksud kito takut dengan razia, bukan. Tapi kito takut dengan apo penyakit namonyo corona itu, nah. Oh, Ayu kan dak tahu, berarti Susi tu dak keno. Oh, ya Allah, berarti namonyo Susi tu masih galak, masih, apo, meloki protokol kesehatan, ya? Nah, itu betul. Kan memang pintar, Ayu. Iyo, pintar. Tapi kok. Mangcik, aku dak setuju nian Tukimin ni ngajak aku ke acara-acara ni, banyak rame-rame wong, aku dak setuju. Kenapa kan belum laki bini lah ribut. Aku dak setuju, Mangcik, pokoknyo aku takut nian melok acara rame-rame mak itu ngumpul-ngumpul. Aman, Tukimin kau ni. Wih, dio ni Mangcik galak lebay, Mangcik. Aku tu lah, aku lah ngajak dio, Mangcik. Sini, sini. Ado acara. Ado acara, Mangcik, eh. Rame, tapi pake, apo namonyo, protokol kesehatan, Mangcik. Terus? Jadilah lo akak kumpul-kumpul, akak makan, diajak dak galak dio ni. Kau tu kalau sudah diomong mak itu, yo laju lah pergi, dak apo-apo. Namonyo sudah ado, namonyo syarat dari panitia rumah tangga itu yang punyo acara hajat tu, bahwa bakal nerapke protokol kesehatan. Ai, dak galak aku, Mangcik, make pun lah sudah make protokol kesehatan, nak make apo segalo macem. Masih itulah, men dak balak-balaknyo. Iyo, pake masker ke mano-mano. Terus kan kalau misalnyo jingok acara itulah dak raso aman, balik, oi. Ya mungkin Menalo tu takut rame nian, Mangcik. Kalau ya sepi di hutan. Kan, yo kan beda. Kito kan dak tahu namonyo wong jago protokol kesehatan samo wong ini. Kagek dio sedikit lupo, hai, bekumpul. Sekarang kan agak dilonggari itu. Nah, ini nih, ini aku agak ilmiah ngomong nih kan. Ya, dilonggari, kegiatan apapun dilonggarke, tapi ingat protokol kesehatan. Nah. Setiap wong nak masuk dicek temperaturnyo, mungkin apo dio? Suhunyo. Yo, suhu. Terus suruh cuci tangan dulu misalnyo kan. Terus apo namonyo itu, duduknyo disekat-sekat, apo dio, dijarang-jarangi. Nak makan jugo diambekke biasonyo, atau pake nasi kotak biasonyo. Nah, cak itulah yang diomongkan samo tuan rumah, Mangcik. Bukan mak itu, Mangcik. Aku ni kan nak ke tempat berame-rame, bekumpul-kumpul. Lagi dak tahu mano aku keno, laju masuk ke kosan kito. Masuk ke kosan kito, laju keno budak kosan, keno Ayu, keno Mangcik. Nah, laju ditutup lagi kosan kito, Mangcik. Galak, Mangcik, ditutup kosan kito. Ya, aku dak galak lah. Duit budak kosan belum bayar-bayar galo ini nak ini pulo. Makonyo takut aku. Dari mano aku nak ngenjuk duit jajan kamu? Yo, dem, dem, dem. Men Munaro dak galak, dak usah dipakso, Mangcik. Terus, solusinyo? Yo, Tukimin, men kau Munaro dak galak, kau pergi samo aku. Nah. Nah. Aku biso dapet. Dak apo-apo, Tukimin. Ya, Munaro ponakan aku, Ayu ponakan aku, dak apo-apo dak bejalan. Iyo. Jadi bebas, Mangcik, aku ngajak. Iyo, kalau nak bejalan, yo hati-hati bae masih. Ya. Idak, idak, aku dak setuju. Kau nak menikung-menikung, terus kau nak tuker tambah dengan Pak RT. Alah, ini kita pengen pergi. Aku dak galak tuker tambah dengan Pak RT. Tadi dak galak diajak makan. Itulah. Bingung aku dengan mereka ni. Ambigu dah ni. Iyo, laju cak percaya zaman aku dengan bicik kau dulu. Nah, mak itulah model. Mak itulah. Iyo. Mak itulah. Membingungkan. Oh, Mang Cik sama. Sama cak omong sama bini ya tu. Kirain Mang Cik kemarin tu dijodohin. Iyo, iyo, iyo. Sama Nyai. Oh, dak, oh, aku ni lanang tampan di kampung tu. Milih, Pak. Hai, kau ni mahal ni jualan. Pak RT. Oh. Pak RT harus beli itu, Pak RT. Itu unlimited stock. Unlimited, unlimited apa? Aku takut salah ngomong unlimited. Masker kau tu tipis. Bukan sama dengan Cik Ayu. Pak RT jangan dilihat dari bentuk maskernya, bahannya. Itu bahannya kualitas impor punya. Sampai cak yang dipakai Cik Ayu. Cik Ayu kan beli sama Cik Betty. Ada ya harga masker? Takkan ada 100.000. Hah? Tak ada. Tidak kan? Pak RT. Kalau 10.000 mungkin. Ini apa dia lah dia? Pak RT kan orang berwibawa. Iya. Pak RT itu pasti berduit. Dihormati. Beruang pasti. Pasti Pak RT beruang. Iya. Dia 100.000. Sorry, sorry ya. Aku bukan anak beruang. Ah, basik deh kau. Pak RT anak apa? Aku anak wong. Beruang Pak RT ni, Pak. Ingat pesan ibu, ingat pesan ibu. Iya, iya. Apa pesan ibu? Ah, pakai masker. Iya. Jangan dekat-dekat sama aku kalau ngomong. Jaga jarak. Tutup lagi, tutup lagi. Pokoknya Cek Betty dak tahu menahu, Pak RT harus beli masker yang Cek Betty jual karena maskernya itu bagus punya. Ah, kata-kata. Selain Cek Ayu yang beli, aku baru yakin. Ah, kalau kau jual tipis, kejingoan ngintip. Mano? Kalau Pak RT dak caya, tanyalah dengan Cek Ayu, cak mana masker yang Cek Betty jual. Ada Cek Ayu. Bukan masker tu produk mano? Woi, sampai 100.000. Mang Cik, jadi kan Cek Betty ini kan distributor terbesar di kampung Enggak. Masih kain kan bahannya? Kain, cuma kainnya itu beda. Kau tu dak pernah bawa motor, kau tu sini jalan kaki kau tu jualan. Pak RT, Cek Betty tu tidak sombong, jadi Pak RT tu bukan bawa motor, distributor. Lah dia tadi mak motor kata sini, kata kan dia jalan kaki dia. Tahu Pak RT, distributor tu kawannya karburator. Oh. Sama moderator kalau di diskusi. Oh, iya. Dia dulu. Terakhir inkubator. Iya. Nah. Dia tanya dulu, apa produknya yang nak jual tadi sama punya Ayu? Jadi Pak RT, Pak RT itu dak usah lah takut nak meli-meli. Aku setuju kayaknya, asli. Ya, cuman. Apa, Mang Cik? Jadi, Pak RT. Ulang, ulang. Jago dah, jago dah. Dulu, gaya tadi. Jadi, Pak RT. Aduh, nah, iya. Panas. Terus, lanjut. Action. Wong dingin mek ini panas ini. Dulu, Pak RT. Cek Betty ini kan lagi ngantari barang. Tapi memang kate angin loh. Cak talkshow, apakah benar ibu yang selama ini jual tahu? Oh, penimbun iya. Ya, penimbun. Terus, terus. Jadi Pak RT, amen Pak RT gatek sen, dak usah lah cak-cak banyak sen. Amen dak tebeli, cara dak tebeli, jangan nak cak betakokan. Cek Betty tu banyak customer yang menunggu masker impor punya Cek Betty. Oh, Bet. Kau dak tahu sen aku ada berapo? Berape sen? Banyak di bank. Setahu aku sen duo ikok, sen kanan, sen kiri. Ya? Iya, iya. Ini masuk akal. Ini nak disambungin tadi, nah, yang masker tadi punya. Dia masih ngomong, nah, terus, terus. Pokoknya Pak RT tanya dengan Cek Ayu, cak mane masker yang Cek Betty jual itu? Ya, kapan dia makainya kemarin? Yang ada corak-corak batik, terus yang unlimited warnanya itu tidak ada satu yang sama. Iya, tidak ada satu yang sama, cak mana? Iya. Oh, dia cuma produksi satu. Berarti kalau unlimited itu, itulah yang dipakai. Kau bahas ini, Oh, iya, Pak RT. Unlimited, tahu nggak Pak RT artinya apa? Hah? Tidak tahu aku. Cuman ada sikok, jangan lagi yang lain. Nah, model. Kalau punya Ayu memang Ayu beli di luar. Nah, luar. Cuman bukan luar negeri. Luar mana? Nah, sampai distributor. Luar kota. Luar kota. Kalau Ayu itu dibeli ke kawan Ayu. Nah, namanya kita ni cintai produk, produk Indonesia. Negeri sendiri. Pak RT dengar. Mencintai produk dalam Bukan, Pak RT dengar kau tu. Kau tadi jual. Dengar dulu. Jadi ngapo Ayu tu tadi nitip dengan kawan Ayu? Karena kawan Ayu beli ke, karena dia tu ada motif batik, makanya Ayu tu galak. Oh, yang Cek Betty ada pula motif batik. Bukan kita sama, ketika 100, harganya berapa jual? Harganya berapa? Murah kok, nggak sampai, dak pulo mahal lah. 20 ribu kali ya? Iya, udah ada nyampe 100. 15. Berapa, Cek? Murah kok. Ih. Ngolah ke itu pasti kau punya. Tunggu Pak RT yang ninjuk tahu Cek Betty, Cek Ayu tu, tahu dak? Kan kau? Eh, sama Betty, dan juga Pak RT. Make masker tu dak usah nak mahal-mahal. Yang penting masker tu bener dipake, terus bahannya yang bener. Jangan beli bahan yang tipis. Banyak sekarang jual yang tipis-tipis, sekarang make bae, yang nutup-nutupi, jangan sampai kena razia. Oh, Pak RT. Aku ni, Mang Cik, selalu inget pesen ibu. Tahu dak? Iya. Ya, dari tadi pesen ibu itu sudah, sudah dari tadi, Pak RT. Kayak kita disuruh. Iya. Iya, iya sekali banget pesan ibu. Iya, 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 iya. Nah, terus apa lagi? Pesannya memakai masker. 3M. Ya. Iya. Pakai masker. Mencuci tangan. Jaga jarak. Nah. Ulang lagi, ulang. Belum disorot itu. Ingat aku tu masalahnya. Nah, ulang, ulang. Ya. Besarnya dulu. Ya, besar, ya, ngomong. Jadi ada tiga cara. Ya, biar pas, biar pas. 3M. Kata ibu tadi, iya, ya. Pesan ibu. Ibu siapa? Ibu siapa? Ya, pesan ibu, pesan ibu. Hashtagnya, ya. Jadi, pakai masker, jangan lupa. Nah, cuci tangan. Jaga jarak. Baru inilah Pak RT bener ngomong, tau dak? Iya. Jadi, pesan ibu tadi apa dia? Iya, itulah tadi tiga tadi. Oh. Iya, aku kalau di zoom kamera tu cak boy aku ya. Iya. Boy apa? Badan cak boy nah. Boykot. Hah? Yang budak yang presenter TV yang Oh, sering nonton nah, Sri TV. Oh, itu. Boy. Boy siapa nama lengkap? Boyke. Oh, Boy ni ya nama. Oh, bukan. Oh, ya, Boy siapa namanya? Boy Gega. Hah? Boy Gega. Boy Gega, nah, presenter Boy dulu, Boy dulu aku yang ngajari. Iya, Bang. Jauh nih, nih jaraknya, Pak RT. Sudahlah, daripada kita bahas Boy, lemaklah Cek Betty, jajake jualan Cek Betty masker itu, men Pak RT dak galak sudah. Dak galak, punya kau tu mahal. Awas be, amen galak. Kalau 10 ribu, ayo, galak aku ngene. 10 ribu modal ya. Kalau ribu-ribu, jangan menjalak. Sudah, Pak RT, Cek Betty nak nyari. Pantai ngomong. Oh, Pak RT ni. Tangguh Pak RT ni lah. Jangan sih, kalau beto aku nak, Nah, nah, Cek Betty. Nah. Eh, kenapa? Aku nak dulu. Eh. Kenapa? Nah. Ah, Pak RT. Besar kalau besar. Bagus, bagus. Besok ambil honor di belakang, eh. Pergi. Kagek, agak omongi budak-budak. Ya, ambil honor di belakang. Mang Cik, ngapo ya budak kosan di sini? Ndak tahu aku, mungkin ada, apa nama, roh-roh yang jahat ya. Ya, apa nyampak masal mereka? Ndak, bukan, kagak ada otak itu. Apa kemarin tuh waktu kecil tedodok? Kalau lah. Iya. Kira maknya tadi remote TV. Iya, iya, iya. Taunya dia tedodok. Iya, sudahlah kalau itu. Kita ngomong ke bae, jangan kasih suara ngomongnya. Iya. Acara ini dipersembahkan oleh